To ślimak. Ślimaka. Dam, fuck, ej! Dawaj. Jop. Oblężenie, kurwa. Wodia, rzucisz tym, a leżysz w oczku wody. Szamie na rady. Od razu ci mówię. 3, 4. Do kieszeni. Spokojnie, tam nie ma. А так мы и живем. Кучка долбоеба, один пидорас. В общем, жизнь веселая. Sam mu nie dasz rady. Telefonów przy sobie nie ma. O kurwa. Ale jak się sparł. Ale ciężko by ci tu napiłbyś się wody, Wodia. O, jakby ryje poszedł, trafiłbyś. Ale mówiłem, nie rzucaj. Krzysiek cię namówił, widzisz? Pojebańcy. Teraz będziesz miał 2 koszulki do wysuszenia. Ty masz łokcie do umycia. Czego? O kurwa. Pararuraruraruraj, rararuraj. Bardziej z tyłu. Gdzie? Weź to wytrzyj. Czym kurwa? Śliną? Kurwa, jak ja.